Uzun zamandır bu kadar gülmemiştim. Geceleri horluyorsa ona deyin ki seni hem ben hem de diğer insanlar duyuyorlar. Sakin ol, her şey yolunda, güvendesin. Gün boyunca duygularını ve düşüncelerini özgürce söyleyebilirsin. Sen değerlisin. Seni hem ben hem de diğer insanlar duyuyorlar. Sakin ol. Düşüncelerini özgürce söyleyebilirsin. Allah belanı. Sen çok değerlisin. At mı yedin? At mı yedin? Akşam